Ang sa inyong tigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halay sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Aldo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan yun. Sabado, alas 9 sagud alas 10 nin aga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 18 kan Disyembre, taon 2021, liwat ming ihatod sa Sendo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes sa Good Sabado. Live nido kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, as in 89.5 Radyo Natinaga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN News, official FB page, YouTube channel, as in Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog na News Team, ako po ang sendong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyas kan sa tuyang mga bareta, temporary COVID-19 treatment facility sa Ciudad de Naga, nababakan tinahuliman sa padagos na paghurus kan virus. Ang detalyes, aramon ta ki Joel Sulina. Huliman sa padagos na paghuros sa mga kaso ng COVID-19 sa syudad, asin mabagal na local transmission kang hilang, luway-luway nang nababakante ang mga hospital beds o COVID ward sa loob kan temporary treatment facility kan syudad, partikular sa loob kan Camarines Sur National High School Annex sa Libuton, maging sa mga hospital digdi sa syudad. Sa pahayag ni Alcalde Nelson Legacion sa huring report kang HERT kang simanang ini, kung ikukumpara kang petsa 15 ka Nobyembre 2021, nanutaran ang pagbaba sa utilization rate kan mga hospital beds sa laog ka mga treatment and monitoring facilities na uminabot na sana sa 1.5%. Ngunya na bulan kung ikukumpara sa 17.4% kan bulan ng Nobyembre. Nababakante na ang mga hospital beds sa mga ICU as in isolation sa mga COVID wards kan mga hospital digdi sa syudad. Alagad, padagos mang ginaray ang operasyon kang mga ini, huli sa padagos man na huma kang COVID-19. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto sa iba pang bareta, Ciudad de Naga, pig reconocir overall competitive component city sa interong Pilipinas uli sa maray na performance sa pagpapadalagan kan presenteng administrasyon sa lokal na gobyerno kanaga sa tahaw kan mga krisis. Aramon taan detalya sa kay Paulo Papa. Sa ibong kan problema, napigdara kan pandemya sa sektor kan negosyo, kan taon 2020, nagin maray ang dalagan kan ekonomiya kan syudad. Huli digdi, naguno kan gobyerno lokal ngunya na taon, ang top 2 in economic dynamism sa Cities and Municipalities Competitiveness Index kan Department of Trade and Industry. Sigun ki Mayor Nelson Legacion, nagamanin interventions ang lokal na gobyerno tanganing masimbagan ang pagbagsak kan negosyo sa syudad arog kan nagpapadagos na business stimulus program na nagsalbar sa mga sadit na negosyo siring man kan sa indang mga empleyado. Tigsabi kan alkalde na dakulan may trabaho kun maray ang dalagan kan ekonomiya. Ang punto ko po nga ni dahil aram taman bako lang sa Naga kundi sa Gabos na apektadong gayong sektor itong sektor kan negosyo and therefore sa ekonomiya. In fact, kan taon 2020 dahil sa mandatang epekto sa negosyo, sa tuyang locally generated revenue na daita na realize, gusto sabihin daita na kolekta, nasa 150 million pesos yan. About 150 million pesos. Aron kayan si kadakula si mandatang impact, negative or adverse impact in the business, in the economy of the city. But notwithstanding that, yung magiraray ini si na nagunot ang resulta, may mga intervention measures na tig-undertake sa tuyang syudad para ma-caution si adverse impact
sa sektor ka negosyo. Like for instance, itong Business Stimulus Program authored by Councilor Joe Perez. Dakula sinagintabang po kayo ito sa mga negosyante, lalong-lalo na sa mga saradip na negosyante. This program was able to save not only the business, but also the employment of the persons, of the employees depending on these businesses staying afloat, given all the difficulties. Apwera sa economic dynamism, nakatop 1 ang lokal na gobyerno sa infrastruktura, top 3 sa resiliency as in government efficiency. Sa kabilugan, naunran ngunya na taon, ang syudad din Naga bilang most competitive component city sa enterong nasyon para sa 2020. Sa ibong kaini, pigsyerto kan alkalde na day mauntok sa paghanap din paagi ang lokal na gobyerno para sa mas maray na paggobernar sa syudad asin sa mga konstituente kaini. Dahil gusto sabihin, nakakuha kita ng siring na awards, makakampante ko. We will not rest on these laurels. Ang sabi nga ni Kayan, we will continue to find ways in order for us to be able to serve better Naga and its constituents. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, vaccination coverage kan Syudad ni Naga pwedeng sumakat sa 100% kung dadagdagan ang kooperasyon kan mga Nagenyo. Ang bilog na detalye sa haliki Joel Sulina. Kooperasyon kan lambang individual na daipa nakapagpapabakuna ang saro sa mga mayor na liyabe para man makuha ang natatada pang 11% kang populasyon ngarig makuha ang 70% herd immunity kan syudad ngunya na huring bulan kan taong 2021. Ini ang sinabi ni Mayor Nelson Ligacion kung saan nasa 89% na kang vaccination coverage o mga residente kan syudad ang nababakunahan na magpuon sa mga frontliners sagkod sa general population kung saan 11% o 16,000 individuals ang daipa nababakunahan para maging 100% ang vaccination coverage asin makuha dagos ang 70 to 80% herd immunity bago matapos ang taong 2021. Tiwala man ang alkalde na makukuha ang 100% vaccination coverage asin ang herd immunity kung dagos-dagos pa ang ginigimong vaccination kan syudad ng Naga lalo na ngunya na simana na igwapa ng ikaduwang kabtan kang national vaccination date na target ang mas dakol na numero kan mga mapabakuna. Maski anong kahandaan kan sa tuyang vaccination team, kan lokal na gobyerno kon Kanaga, kung ining 16,000 na ini, habo magpabakuna, dahil kukuha si kamautan na makumpleto si pagbabakuna sa vaccination coverage. Nakahanda po kita para sa second round kan National Vaccination Days, 15, 16, 17, di ba? So, igawa na din po kita mga schedule, may necessary preparations para dyan. Hopefully, pareho kan sinasabi ko, makipag-cooperar, magpabakuna, si mga daipa na babakunahan. Para sa Nagangunyan News, Joel Sunito. Sa iba pang bareta, mga hobenes nagpahayag ng positibong reaksyon sa pediatric vaccination kan Syudad ni Naga. Aramon taan detalye sa haliki Paulo Papa. Nagkapirang high school students ang naghiraskan sa indang mga rason sa pagdesisyon na magpabakuna sa school-based asin barangay pediatric vaccination sites. Saro na digdi si Crisia Mervico, 14 anyos kan barangay San Felipe, asin grade 7 student kan Camarines Sur National High School. Sigun sa iya, pigmarhain niya na magpabakuna, tanganing day na makadugang pa sa numero kan COVID-19 infections. Seriously ko po na nagpabakuna ako para po makaiwas po sa COVID-19 and day naman po makadagdag sa mga na-infect ng COVID-19. Si Claudette Bolivar, 12 anyos kan barangay Balatas, na grade 7 enrollee kan Balatas National High School, nagsabi na natakot siya sa pag-ulakit kan COVID-19 kaya pigtugutan siya kan sa iyang ama na magpabakuna. Kaya po, baka po mahawaan ng COVID. Si
Si Sofia Ulan, 13 anyos kan Barangay Pakol, as in grade 8 student kan Don Leon Mercado High School, na realisar ang kahalagahan kan bakuna para sa piglalauman na face-to-face classes. Nag-decide po ako na magpabakuna dahil para po sa pag-aaral namin. Kasi po pag nag-face-to-face kailangan daw po kasi vaccinated. So nagpabakuna po ako. Mientras tanto, pighiras ni Alcalde Nelson Legacion ang kamautan kan City Schools Division kan Department of Education o DepEd sa syudad Dinaga na itugot na an in-person classes sa syudad. Sa ibong kaini, madepende ang face-to-face classes sa mga eskwelahan sa syudad sa pagtugot kan Opisina Nasyonal kan DepEd. Base po sa pakikipag-ulay ko sa mga opisyalis kan Department of Education, nagmamaot po ang division na by January, kung kaya nagabos na eskwelahan sa Naga, back to resumption of face-to-face classes na po yan. As to the details, syempre ang ma-decision po ang Department of Education. Pero kung ako po ang hahaputon, mukhang pwede na. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto mga paputok asin pailaw na itsitsenda sa merkado publiko kan Syudad Dinaga bantay sarado o babantayan na maray susog sa kan Task Force Paputok 2021. Ang detalye sa ki Joel Sulina. Babantayan kan Task Force Paputok siring kang mga nagtalikod na taod ang pagtitinda ning paputok asin pyrotechnic o mga pailaw kasabay kang pagsabat kang Kapaskuhan asin bagong taon na basado sa mandato kang Executive Order No. 28 ni Presidente Rodrigo Duterte ngaring makontrol asin mag-regulate ang pagpapabakal asin pagbakal ka mga klase ning paputok asin pailaw. Sa pagkikipag-ulay kay Mr. Rene Abiada kan Task Force Paputok asin kan CDRMO sa pinakahuring meeting kan sa edang grupo, arog kan nagtalikod na mga taon na siyamsa ng mga klase ng paputok asin mga pailaw o pyrotechnics ang pigtutugutan kang gobyerno nasyonal, kabali na digdi ang baby rockets, pulling string, Judas belts, sadit na triangulo, bawang, kwitis, kabali na ang mga pailaw o fountain, butterfly o trimpilyo, whistle device asin luces, dangan ang iba pang kabaying kaini. Liwat man na nagpagirumdom ang task force kay Baan City Health Office, nalikayan ang pagbakal ka mga makukusog na klase ning paputok. Huli ta ini pinagpapangalab asin ansisay man na madakop na nagsasaray o nagpapabakal kaini sertong mahampang sa kaso asin pinalidad. Kabali na ang pagkumpiskar sa mga bawal na klase ning paputok asin mga pailaw. Okay, so ang ano lang po so itong mga fireworks display, mga trompilyo, luces, allowed din ang kwitis or baby rocket, ang small triangulo, iba pang nakalagay sa implementing rules and regulations, arog kang fountain, butterfly, trompilyo, iba pa po na naka-indicate. Basta po bawal ang bawal ang watusi, bawal ang piccolo, bawal itong mga paputok na sobra sa kusog po so mga class 2 and class 3 and class 4 na paputok po talagang bawal. Marurumduman na nagigpit ang gobyerno nasyonal asin nagtaong regulasyon sa pagpapabakal asin pagbakal kang mga ini para man malikayan ang mga insidente ning injuries siring kang pagkaputol ning muro o parte kan kamota, lapnos sa lawas ay injuries na pwedeng ikabuta, tetanus, pagkahilo, huli sa ingestion asin kagadanan, huli sa paputok, kabali na ang mga insidente ning kasulo, huli sa paputok asin pailaw. Po ang penalty sa na-authorized na pag-manufacture, pagpabakal, asin pag-usar po, according sa kapatang IRR, a minimum of 20,000 pesos and not more than 50,000 pesos or imprisonment of up to 6 months. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto sa iba pang bareta, propwestong ordinansa para tabangan ang mga parauma sa Syudad Dinaga, pigpapanday na kan sangguniang panlunsod. Ang detalye sa ki Paulo Papa. Tighahalat na sana kan Committee on Agriculture sa sangguniang panglunsod ang report kan City Agriculturist Office manungod sa propwesto na makatabang sa rice farmers kan syudad
na nalulugi sa presyo kan paroy huli sa rice tarification law. Sigun kay Konsehal Salvador del Castillo, pamayo kan komite, laman kan propuesto, ang pagtagama kan gobyerno lokal nin pondo, tanganing makabakal nin paroy sa mga paraoma sa syudad, kung magbaba sa 14 pesos ang presyo kada kilo nin paroy. Pigsabi ni Del Castillo, preparado ang rice processing center sa Barangay Carolina, tanganing magbulino kan mga paroy na pigbakal kan syudad, sagod na magin bagas na magagamit sa sanggawadan, Queen asin iba pang programa kung marealisar ini, dain nakaipuhan pa kan gobyerno lokal na magbakal nin bagas sa National Food Authority asin private rice traders, tanganing mag-implementar nin mga programa na may kinaaraman sa bagas. Diba sa pig-propose, itong nakapinding na proposal sa Committee on Agriculture, pag nagbaba ang presyo ng paroy sa 14, itong labas, ang syudad, matagamaan ning pundo ang syudad para gamito na pambakal ning paroy sa presyong dahil mababa sa 14 pesos. Halimbawa, nagbaba ning 13 pesos na lang ang kilo kan labas. Diba? Mabakalon kan syudad 14. Pero i-stockpile kan syudad para sa mga pangangaipuman kan syudad, araw kan sanggawadan, Queen, etc. etc. Apwera ka ini, pigahalat man sa nasambit na opisina ang direktiba kan komite na nagpapahanap din pribadong farmers cooperative na mapadalagan sa rice processing center imbes ang lokal na gobyerno, paliwanag kan konsehal. Mas epektibo asin mas nakakaaram ang mga paraoma na magpadalagan ng siring na pasilidad kumpara sa mga empleyado kan gobyerno. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, Naga City Dangerous Drugs Board nagsertong mantenido ang drug-cleared barangay sa siyudad ni Naga. Balikan ta ang report ni Paulo Papa. Pigsyerto kan Naga City Dangerous Drugs Board na mantenido ang kalinigan kan mga drug-cleared barangay sa siyudad ni Naga sa illegal na droga. Sigun kiyo sa importante, Executive Director kan Naga City Dangerous Drugs Board, padagos ang pagkondusir nin revalidation kan mga autoridad sa drug-cleared barangays, tanganin maaksyonan tolo sa laog din 30 aldaw in kaso na magbariwas liwat ang droga sa mga drug-cleared barangays, arog kan Barangay Tinago, Dinaga, San Francisco, Santa Cruz, Bagong Bayan Norte, Liboton, asin Panikwason, apwera sa kawaran nin drug users, pushers, asin laboratory sa barangay, saroan Barangay Anti-Illegal Drugs Campaign, tanganing ikonsidera ang lugar bilang drug cleared. Giraray, igwa ning inaapod na based on the DDB regulation Giraray, na igwa inaapod na revalidation. Doesn't mean na na-clear ka na, forever na. So, i-revalidate man Giraray ka mo, lalong-lalo na kung may nakakaabot sa INDA, sa mga enforcers na bago mga personalities. So, ang dapat pag may mga pag-revalidation, pag may mga igwa sa indang nakaabot Giraray ng mga drug personalities, kaya po ma-aksyonan within 30 days. Si Estelita Bautista, punong Barangay Cantinago, nagsabi na igwanin 45 surrenderies ang barangay na pinakauring pigdeklara bilang drug cleared. Aminado si Kapitana na naging depisil ang kampanya kontra illegal na droga kan Barangay Hall, asin nakaresibe ininin mga huma gikan sa mga drug personalities na naging subject kan oplantokhang sa barangay. Sa ibong kaini, pigpadagos kan opisyal ang kampanya sa tabang kan pulisya. Ito po ba ang pagtukhang? Ang totoo sir, ang pagtukhang ako mismo nagkakatok sa mga pintuan nila. Di ako natakot. Sa totoo lang, takaipuhang gibuhon. So, yun po yan ang sarong inot na init na ginibumi sa barangay, nagtukhang kami. May mga supporting man sa tuyang PNP. Kaya, pigtsagaan mi. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Confidentiality kan mga barangay officials sa nagtatong impormasyon sa mga transaksyon sa illegal na droga sa saindang mga barangay, liwat hinagad kan liga ng mga barangay sa intel kan gobyerno. Nagbabalik si Paulo Papa. Nangapudan ang liga ng mga barangay sa intelligence units kan gobyerno, nagaybuhon confidential ang ngaran kan mga barangay officials na nagtataong impormasyon manungod sa paggamit asin transaksyon ng illegal na droga sa barangay.
Sigun ki Konsyal Antonio Beltran, presidente kan liga, peligroso sa parte kan barangay officials kung maaraman ansay dangaran kan mga subject sa drug clearing operations kan mga autoridad. Kabali ang mga opisyales kan barangay sa anti-illegal drugs campaign kan gobyerno sa paagi kan oplan tokhang sa barangay, as in trainings and seminars para sa mga addicted sa droga. Saro po yan sa hinahagad mi sa mga intelligence kan sa tuyang gobyerno na dapat po pag nagtataon ng informasyon ang barangay officials, dapat po confidential siya. Dahil dapat po siya makaluwas. Dahil po ang nasa peligro po talaga kayang kami. Nangyari na po yan sa kuya na pigdumanan ako sa barangay hall ko. Maringanit, Mayo ako yawan ako idi sa City Hall. Pero si taong nagduman sa kuya, sagod mo niya nakakulong pa. Sa presente, padagos ang pakikitabangan kan liga sa pulisya, Philippine Drug Enforcement Agency, asin sa Naga City Dangerous Drugs Board. Tanganing madungangan ang mga drug-cleared barangay sa syudad. Aminado ang konsehal na nagtutukaw bilang kapitan kan Bagong Bayan Norte na depisil ang drug clearing sa barangay. Huli sa kawaran ng kooperasyon kan mga persons who use drugs of P-Woods sa trainings asin seminars na pigtataw kan mga barangay asin kan mga nasambit na opisina kan gobyerno. Bago po masabing graduate na sinda, dahil po may mga category po yan pag-abot po sa P-Woods. May mild, may severe, uga po ning anong apod po katong saro pa na dapat po talaga pag pinapaapod sinda kang mga nasasakupan ng barangay, dapat po maandar ko sinda. Saro po yan sa nakakaulang na maray na dahil po nakikipag-kooperar ang mga P-Woods sa digdi sa Naga. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, huring bareta, sobra sa 2,000 na miyembros kan sanggawadan na biyayaanin ayuda ngunya na holiday season kan lokal na gobyerno kang Naga. Nagbabalik si Paulo Papa. Pigkakarkulong 2,400 na nagenyo, ang target matauanin maabot 30 kilos nin bagas sa sanggawadan program kan gobyerno lokal. Ngunya na Disyembre, nainot nang nagdistribuer sa mga indigent beneficiaries kan Miyerkules, petsa 15 sa Barangay Carolina Covered Court. Sigun Kio Fresina Mangiyat, kapitan kan Carolina, 122 na indigent family sa saiyang barangay, mantang nasa 150 sa Pakol, asin sanggatos sa Panikwason, ang mga pamilyang kinukulang sa panahon presente, alagad natabangan sa pagbuhay, huli sa bagas. Per family, itong pamilyang may 2 eskwela na sinusuportaran kaya tapos indigent talaga na itong may kulang, may sabi, may iba pero talagang kulang pa sa indang pamilya. Si Jeff Bezos, 31 anyos kan Barangay Panikwason, nagsabi na makakasuporta sa iyang pamilya ang bagas, lalo na kung mayo nin trabaho sa konstruksyon. Kung mayo kong trabaho, nakatabang po, dakula pong pag-abot ng iyapukar po kay Sanggawada. Si Kapitan Rodrigo Agravante kan Barangay Kararayan, labian pasalamat sa programa asin pighiras ang importansya kan bagas para sa mga beneficiaries. Salamat po, at least baga natawa naman sinangon yan, maski mapasko, dakulang tabang sa inda, maski adama yung panaga, basta may bagas, okay po yan. Kita baga daw, asin, pinitang ipagkakanon yan, na may bagas, basta may bagas lang. Yung pinaka-importante po nyan. Si Mary Ann De Quiros, 40 anyos kan Barangay San Isidro, labian kaugmahan sa bagas, gikan sa programa, huli tanagin pasil ang paghanap nindanin pagkakan. Dakulaon pong tabang ining bagas na halik sa sanggawadan dahil bilang sarong tios, daimi na babakalon, daimi na hahanapon, kumbaga yaon na siya, kaya ugmahon kami and masasabi kong dakulaon talaga siyang tabang. Si Kapitan Alfoigas kan Barangay San Felipe, na-apresyar ang programa, huli sa pagtaw kaining kasimbagan sa mga tios, na haros mayo na nin makakan. Nagpapasalamat ako kaini sa satuyang lokal na gobyerno, ninhuli tinatawanan ninda ng kasimbagan ang pangangaipo kang mga lalo na itong mga taho na talagang nangangaipo kang benepisyo kang programa kan Sanggawadan. Si Mercedes Nebria Orolfo, 60 anyos na residente kan Barangay San Felipe, nagsabi na dakulaan naging katabangan kan programa, lalo na kan siya nagkahelang asin dae makahanap din pagkakan.
Ini pun dakula po na maray natabang po iniyo kan sanggawadan. Lalo na po kan ako po nagkahilang. Mayo po kaming pagkakan. Iyo po ang katabang po sa Kuyang Maray. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Yan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol and Public Information Office, sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis, asing kan sangguniang panlunsod kanaga sinbilog na ANN News and Public Affairs Team. Iniyan sa indong naging parabarita Roy San Ramon, mabalos kan sa indong pagantabay, masunod na si Allen Riondanga Urulay Banwaan. Sa gabos niya among namumutan ng mga Nagenyo, sa tung isilibrar ang kamundagan kan sa tung kagurangnan, asin ang bagong taon, na pano nin pagsarig, kaugmahan, asin paglaom. Dakul po kitang dapat ipagrokyaw asin ipagpasalamat. Inot ang balaog ning buhay, asin ang panduwa, ang balaog ning pagkasararo. Padagos ang paghuros kan sa itong mga kaso kan naghihelang nin COVID. Asin haros mayo na nin pasyente ang sa itong mga COVID quarantine and treatment facilities. Nin huli po sa saindong pakikisumaro sa satong mga panundon asin pag-anduyog sa pagpapabakuna laban sa pandemya. Isilibrar ta po ang Kapaskuhan kaiba ang satong mga pamilya, mga amigo asin amiga, na nag-aanduyog sa mga negosyo lokal sa satong syudad bilang parte kang satong durungan na pagbangon. Sa maabot na 2022, padanayon ta ang progreso kan syudad asin pagtarabangan tang ganahon ang laban sa pandemya. Kaiba ang ina kan pamilyang Nagenyo, Vice Mayor Nene Diasis, asin ang Team Naga. Asin kaiba ang satong mahiguso na alkalde, Mayor Nelson Ligacion, asin ang samong pag-iriba sa gobyerno lokal kang Naga. We are wishing you all a Merry Christmas and a safe COVID-free 2022. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kaiba si Mayor Son Ligacion. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration. Para makarehistro ang sarong Nagenyo, mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok mo na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion.
pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Naging ka, basta kita natatano, itapit ni andam, nagenyo na balang. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maglugang, puno ng ngiti, at saya, ang lahat sinimulan, sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan, pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago, ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukmunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas, at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman, naganap, nasasarigan, naganap, nangangataman, naganap. Sa gabos niya among namumutan ng mga Nagenyo, sa tung isilibrar ang kamundagan kan sa tung kagurangnan, asin ang bagong taon, na pano nin pagsarig, kaugmahan, asin paglaom. Dakul po kitang dapat ipagrukyaw asin ipagpasalamat. Inot ang balaog ning buhay, asin ang panduwa, ang balaog ning pagkasararo. Padagos ang paghuros kan sa tung mga kaso kan naghihelang nin COVID. Asin haros mayo na nin pasyente ang sa tung mga COVID quarantine and treatment facilities. Nin huli po sa saindong pakikisumaro sa satong mga panundon asin pag-anduyog sa pagpapabakuna laban sa pandemya.
Isilibrar ta po ang Kapaskuhan kaiba ang satong mga pamilya, mga amigo asin amiga na nag-aanduyog sa mga negosyo lokal sa satong syudad bilang parte kang satong durungan na pagbangon. Sa maabot na 2022, padanayon ta ang progreso kan syudad asin pagtarabangan tang ganahon ang laban sa pandemya. Kaiba ang ina kan pamilyang Nagueño, Vice Mayor Nene de Asis, asin ang Team Naga. Asin kaiba ang satong mahiguso na alkalde, Mayor Nelson Ligacion, asin ang samong pag-iriba sa gobyerno lokal kang Naga. We are wishing you all a Merry Christmas and a safe COVID-free 2022. Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Mga tugang, Diyos maray na Sabadong pagkaagaliwat. As in, welcome po digi sa Urulay Banwaan, kabtang kan sa tuyang ang Nagangunyan News. Kita po live na nadadangog sa 100.5 Idol FM, 89.5 radyo natin. Siring man live na nadadalan sa Naga City Government FB page, as in ang Nagangunyan News FB page. Ili po, girare ang sa itong lingkod, Allen Riondanga. Magiribahan kita mga tugang sa laog kang 30 minutos. Pag-urulayan po niya to ang mga pulisiya, mga programa, asin mga proyektong bigiribo kang gobyerno lokal kang Naga, sa iraron po kan liderato kasi tayo pong alkalde Mayor Nelson Ligacion. Ngunyan mga tugang na pagkaaga, sa tuya pong magiging bisita, an poster boy kan edukasyon kan sa tuya pong syudad. Nagpuon sa pinakaababang posisyon digi sa City Hall. In fact, naging janitor. Nagparahinguha, nakalaog sa accounting office, nakapasar bilang CPA, nakapasar sa bar, nagtake ng law, nakapasar sa College of Law, then nakapasar sa bar, naging city administrator, naging city accountant, naging executive director pa kang BLGF. As in, ngunyan mga tugang, sa tuya pong incumbent city councilor, sa tuya pong i-welcome sa tuya pong bisita, Councilor Buddy Del Castillo. Sir, good morning po. Maray na aga tabi, Allen, maray na aga sa mga parahinan nyo kan 100.5 Idol FM, sir. 0.5 Idol FM, siring man sa 89.5 radyo natin. Live man kita, sir, sa Facebook, duwang Facebook pages. Sa mga nagdadalan po sa Facebook Live, maray na aga po sa Indagabos. Magribanan po kita sa masunod na 30 minutos. Yan. Sir, sa ngunyan, kuyang ika ang nagtitindog bilang pamayo kan komite kan agrikultura sa konseyo kang sa tuya pong syudad. Dakulon mga hiro ngunyan ang sanggunian, asin ang syudad, manungod sa agrikultura, urog na bagang ngunyan baga sir na bilang pagsimbag duman sa tama kang pandemya, bako lang duman sa mga parauma, kundi sa sektor, sa kabilugan kang sektor kang agrikultura, dahil makuri talaga su epekto. Ngunyan sir, igwang kung di kita sir napapasala, igwa ka mong pig himo sa sanggunian, siring man ang sa tuya pong alkalde, na nagpaplano na kamo ngunyan, mabumakal na sa mga lokal na parauma kan mga paroy para sa paggagamitan kaini kang syudad. Sir, ano po ang detalye kaini? Primero, siguro makuyang kita duman sa background kung paano ni. Ang Department of Agriculture nagtao sa to ning mulino, dryer, then si iba pang facilities manungod kani, pati si pagpatugdukan na edifisyo, nayaon yan duman sa tuyang city nursery sa Carolina. And pakatapos kan si construction kan building, pakatapos na ma-installar si mulino, nagtao pa ning 1 million peso seed money para mapunan ta si sa tuyang rice processing center. So
Dahil kayan, nag-proponer ang city agriculturist na si Committee on Agriculture nag-ingo na magamit na si fasilidad. Dahil sayang kan si facility, mahiwas si lugar, may mulino, may dryer. So, kompleto si Kados. May bunagan kita duman sa lugar. So, importante na magamit na si facility and at the same time, makatabang kita duman sa mga parauma na nagtatanom ning paroy. Dahil, ako unta man sa dahil kadtong rice tarification law. Nagparababa si presyo kan labas na paroy, itong bagong aning paroy, na kung minsan naabot na sa ng 10 pesos kada kilo. Pag nag-arog kayan ang presyo na pagbakal ka na bagong aning paroy, lugi na ang mga parauma. Na dapat at least kwintada kan city agriculturist para at least break even ka sa ngunyan. Kisira presyo lamang ning 14 pesos ang labas na paroy. Yan. Yan sa tuyang hihinguang ngunyan and tawan tanang direktiba ang opisina kan city agriculturist na mas maray kun pribadong kooperatiba. Itong kooperatiba ng mga parauma dahil sindaan nakakaaram kan sitwasyon. Mas maray na sindaan magpadalagang kan rice processing center. Ipapasubli ta si satuyang facility. Yaon si mulino, yaon si dryer, yaon si apira kan solar dryer, igwa pa kita ning mechanical dryer. So, mayong problema mas kinaguuran dahil kung dahil pwedeng mayong saldang dumang kita sa mechanical dryer. Kanugon pa lang talaga, sir, kung dahil talamang mapakinabangan. Yes. Multi-million peso facility iniyo. So, kaya po mapakinabangan ta. So, ngunyan may pigahalata si report kan city agriculturist. In fact, nakadua na kaming round ng committee hearing. Para kaulayon si mga kooperatiba, kung mayo sa laog kanaga, si mga neighboring municipalities. Anyway, pwede man kita magbakal sa enda ng paroy, kung sakali. So, once na masabmit sa tuya, malaog kita sa sarong ikaw kalipay taman sinda kung ilingon ta si kakayahan ninda kung talagang kaya nindang padalaganon si facility and ang syudad nakahanda pang magdagdag ning kwarta para gamiton sa pagbakal ning paroy duman sa satuyang mga parauma. And sa paagi kayan makakatabang kita duman sa mga parauma ning paroy. Yes sir. Kooperatiba na ang kung sakali sir bagang mangyari sarong kooperatiba na ang mapadalagan. Di gustong sabihin ka ni sir, pwede man na si kooperatibang mapadalagan ka ining maproseso kang bagas, basically paroy magiging bagas. Di later pwedeng ang kaulay ta naman sa babakalan ning bagas si kooperatiba naman. Iyong gayo. Iyan ang sa tuyang katuyuhan dahil ang kooperatiba mas maray na i-patronize ta si mga kooperatiba ng mga parauma dahil in fact, may sigurado na kitang market, babakalan, duman sa pangangaipota sa bagas sa Queen, Sanggawadan, as in iba pang mga pangangaipo, lalo na kung may kalamidad nangangaipo kita ng bagas. So, duman na kita makuakan si bagas na itong rice requirement kan gobyerno lokal kanaga. Iyo ngunyan baga sir igo kitang haluyo na bagang panahon kita nag-iimplementar kaning Sanggawadan igwang price allocation. Ang Queen may rice allocation man. Dayman kita na si zero sa kada taon inaagihan talaga kitang bagyo kay puwan man talaga ning bagas. Di gusto sabihin sir kay iniyo, itong kooperatiba, itong parauma sa Naga may abot ki kasi komprador ba nga pulinda kayan? Garo third parting para bakal sa inda? Komprador. Komprador. Di gusto sabihin ka ni sir, kung sakaling halimbawa mapangyari iniyo, direktang kaulay na kan parauma kitang lokal na gobyerno. Yes, dahil kita kung sakaling ang presyo kang paroy magbaba sa 14 pesos.
ang syudad masubsidize sa presyo. Halimbawa, 12 nga ang prevailing sa market. Masubsidize kitang 2 pesos dahil mabakal kita sa kantidad na 14 pesos ang kada kilo. Ako, kumpiyado ako na pwede ni under our existing accounting and auditing rules. Dahil, pigtatawan tang pikuprotiran ta si mga lokal na para uma. And, kaya po man talagang protiron ta dahil ang parauma, ang agrikultura sa Pilipinas, iyon ang backbone kan sa tuyang ekonomiya. Maski pa sir anong tibay kan mga ininyero ta, maski pa anong tibay kan mga scientista, kumamang kitang kakarakanon, may mampakinabang ang sa tuyang pagpaparagalan. In fact, kung mayo ang sektor kan agrikultura, paano kita makarakan? Mayo kitang gulay, mayo kitang paroy, mayo kitang mais, mayo kitang karni, mayo kitang karning baka, mayo kitang karning urig, mayong manok, mayon sira. Kung mayo kita ning agrikultura. So, importanteng maray ang sektor kan agrikultura sa buhay kan sarong nasyon. Sir, dahil ko aram kung napag-adalan mo na sa parte bilang pamayo kang Committee on Agriculture. Ngunyan kaya baga garo next year i-implement na itong Mandanas ruling. Ano itong garo Mandanas ruling? Garo parte man kang pag-implementar kang Mandanas ruling. Ito talagang pagbaba na kay itong pag-decentralize talaga garo pure decentralization kang national government services pasiring sa local government. Garo ang sarot digi sir ini ng sa tuyang City Agriculture Office. Garo igwa ng mga programa ang national government na talagang ma-implementar na purely kita na digi sa baba. Kumusta siya ang pag-andam kang sa tuya pong committee ang sektor kang agrikultura? Actualmente iyan ang sa tuyang pinaghihiling dahil previously kan 1991 saro na yan sa fully devolved function. Kaya lang si pag-abot sa mga pulisiya yan pa manggiraray sa Department of Agriculture. So, si implementation kang project local na. In fact, ngunyan ang implementation, usually partnership between the LGU and the Department of Agriculture. So pag-abot sa implementasyon, handa kita. Pero ako sa iling ko kaya po magdagdag kita ng tao. Tangarig, talagang matutukan ang sektor kan agrikultura dahil kaya po si pagkakan, pang-aral daw. Mayo man aldaw na dahil kita makakan. Saka sir, ang Naga, in particular sa syudad ng Naga, dahil man nagbabawas sa tuyang populasyon. Year on year, siging dugang ang populasyon ng Naga na nangangaipuhan ng pagkakan, na nangangaipuhan ng pangkonsumo. Kundi ko napasala sir, ang migration rate luminang kaugarong niya na taon dahil kaning COVID pandemic. Garo si mga nagkadaranyaran sa ibang lugar, luminipat sa Naga, tayaon niya ng oportunidad sa Naga. So, kaipuhan talaga su steady supply ning pagkakan. Sir, inibagang ko yan. Kumusta, sir, aram ko, saro ka sa pinagmimirar kang sanggunian, kang konseho bilang, kumbaga, bako lang nga para matumato, para sirni kang budget. Ang budget, nag-aaging papel. Sir, kumusta ang budget sa agrikultura comes 2022? Actualmente, hihilingon ko pa yan pag deliberate kan 2021 budget. Dahil nag-urulay na kami na Councilor Arroyo, si iba pang mga miyembro kang Committee on Agriculture na matagama kita ning at least mga 3 to 4 million pesos para duman sa operation kaniyong rice processing center. Tangarig, sigurado may pundok kita. And si iba pang mga sektor sa, bako lang yan dakol baka ang sektor kan agrikultura, si mga parat tanom ng gulay, mais, ini yung mga cut flowers sa pakul. As in iba pang mga sektor kan agrikultura, and kabali dyan in fact, saro sa naapektaran kan sarong taon, ay ngunyan na taon, kan African swine fever, si satuyang mga piggery, si livestock production na apektaran. In fact, grabe yung piglang kang presyo kang karne. Iyan ang dahilan kung talang kawon ang presyo kang karne ngunyan. Kulang ang supply ta. Kulang si supply
dahil pigparagaradan si itong mga urig na naapektaran kan African swine fever, and daiman madali si pagpatalubo kan mga, although maximum mga 4 months, iguana ning urig, pero siyempre pag mayo kaning kapital, maasikaso ko ng kapital bago ka makabawi. Sir, ano sir ang, ano sir ang ini-expect mo ngunyan bilang miyembro kang konseho? Ano sir ang ini-expect mo ngunyan sa budget kan Naga? Kumbaga, ano ang, kung si prioridad na dapat yaon, ano si sa imong, kumbaga, haharanapon, ano si sa imong mga tatawan na ning focus na dapat yaon ini, dahil ni pwedeng mayo, dahil ni pwedeng kulang, dahil hindi talaga, kumbaga ko yan, dahil pwedeng may basta lang igwa. Itong, ano sir si mga haranapon mo? Actualmente, primero, si inagyan kita ng pandemya. So, maski nga ni, ngunya na mga aldaw, hababa na occurrence kan COVID. Pero, may na mag-abot ini yung Omicron variant na sabi mas madali maglakop, although bako siyang gayong lethal, aron kan si Delta variant. So, dahil dyan, dapat igwa pagiraray kitang nakatagamang awad-awad na kantidad, pampasiguro na kung sakaling tumama sa tuya, may pansimbag ang gobyerno lokal Kanaga. Pero, apira kayan, sabayan ta na kaning, although ang Naga City Hospital na pikoplanong itugdukan siyudad, daipen maaman within baka nga mga 2022, nasa construction period pa yan. Pero, dapat igwa kita ning nakatagamang pundo para pansimbag sa posibleng epekto kaniyong Omicron variant kung makalaog na sa tuyang siyudad. Ikadua, sa tuyang mga drainage project na duman sa lugar na dai pa naariglar mga proyekto sa drainage. Kaya po, igwamang kita dyan. Siyempre, para maghiro ning matanos ang lokal na gobyerno kasi personal services requirement kan sa tuyang siyudad. And kasabay kayan, dapat ang opisina igwaning magkakanigong pundo. Itong tamang pundo para si kanya-kanyang opisina magibo niya man sa iyang mandato. Dahil tapiri pagparatukudan ning budget ang opisina pagkatapos hahanapan taning accomplishment. Correct. Dapat parehas. Kung igwa ka ng responsibility, igwa ka man ng authority. Dapat sabay-sabay ang duwang iyan. And siyempre si pambayad ta sa utang, kung kan igwa pa kitang mga existing na utang, then pag-abot sa disaster response. Dapat igwa kita dyan. And ang pinaka-importante, si pag-maintainer kan public health sa Naga. Sa paagi kan City Health Office, siring man an sa tuyang Naga City Hospital. And in fact, yan ang dahilan kung taano tayo igwa kita ning Naga City Health Office 2 duman sa Barangay Santa Cruz. So iyan apira yan kantong social services na dapat ang itagama sa mga taga-Naga. Yan. Sir, araw kang sakto yung inot na pagpabisto sa imo, dakulon kami kaya bisado mi ika si pinagpuunan, pinaghalian, si paghinguha, pag-iskusar bilang sarong tawo, bako na lang bilang konsyal, dakulon kang mga accomplishment, dakulon ka actually nagkaharaman. Ano sir ang on the lighter note kita sir. Ano sir, 2022 na. Ano sir ang posibleng pwede mong itaong advice? Urog na sa mga hobbyist na ngunya nakaantabay. Probably si pag-atubang sa indang
araal daw na pagbuhay. And number 2, lalo na sinawawaraan na bagang paglaom. Sir, ikaw nagpuong ka janitor. Ang istorya mo, nagpuong ka janitor, nagpuong ka, tapos naghinguha, nag-adal. Saan ka nagkuaning kusog ka mga panahon na ito? Actualmente, talagang malain si experience yung naagihan ko kan akipak ko. Sa edad na 11 anyos, na disgrasya sa kamot si ama ko. Dahil kaya dahil makatrabaho, para uma si ama ko dahil makatrabaho, so sa amay na edad, napasabak na ako sa pagtrabaho sa uma. Para makatabang sa pamilya, kasi pang-aral daw na pagbuhay. And siguro dahil baka dahil makatubudan iba, na mga around from 11, 12, 13 years old, kaya riba ko si mga tugang ko, pati si inami, nakikiani kami ning Paroy. Nakaabot pa kaming uwas, albay. Sir, bako rin sa diring uma, nakikiani ka mo? Nakikiani. Dahil, pag tig-init, mayo maning, dahil man nakatrabaho duman sa uma, dyan sa Kararayan. So, nakikiani kami. Pero pag oras na rin panahon na ning urumahan, ako na ang nag-asikaso kan uma. Sa amay na edad. Iyan ang rason. Kumbaga, yan si driving force. Ngunyan, ang typical na 12 anyos, 13 anyos, siyaon sa cellphone, nagkakawat ng Mobile Legends. Ay, yung gayo. Pero kang panahon ko, 12 anyos, puon mga alas 6:30 ng aga. Abot mga alas 5 ng hapon. Yaon ako sa uma. Kung bakong sa uma, sa badang. Tadwa kaya, igwa kaming lantad, itong sa upland, igwa kami ng rice land. So, pagtapos na sa uma, duman ako sa langtad. Yan. In the up to age mga 20 anyos. Bago ko naglaog sa City Hall. Bago mga 19 anyos. Ka nagkiklase akong high school, pag Sabado, Domingo, yaon ako sa uma. Yan. Tatay, pwedeng pabayaan. Paano ka sir nakalaog sa City Hall? Actually, si magurang ko kaya, leader ni dating Alkalde Vicente Sibulo. So, nakiulay si ama ko na kung pwede nga makalaog maning aki ko para makatapos pag-eskwela. In fact, pigpakiulay ako makalaog City Hall para makatapos pag-eskwela. So, working student ka pa kadtong panahon na ito? Para makatabang pa sa mga tugang ko na ma-eskwela. Diyan kita nagpuon sa City Hall. So, iyan sir, iyan kuya na iyan, sagkod na mag-graduar ka ng college, iyan sitig trabaho mo? Naging janitor ako poon 1971. Mga magba-20 anyos pa sana ako. Abot 1978. Janitor ako. 1971 to 1976 sa dating municipal board, yan sanggunian mo niyan. Then nalipat ako sa mayor's office. Yung manggirara si trabaho ko. Pero later, tapos na ako ng college, janitor ako pero pigpapagibo na ako ng clerical work. In fact, payroll preparation ako na sinagigibo kan payroll kan mayor's office. As in, iba pang mga butchers na for processing sa City Hall. So, yun yan sir, siguro pigkwe mo na ma-accounting ka na lang? Actually, pa. Dahil, tapos na ko ng commerce major in accounting. Pero, mayroong kwartang mapang-kwartang pang board exam. Kana anyway, back 1977. So, trabaho mo na. Kan medyo nakatipon-tipon kadikit. 1984 nag-review ako. And 84 ka, pero 85 nag-review ako. And sa Irak ni Mahal na Diyos, nakapasar sa board exam. After mo mag-graduate, mga 7 taong ka nagalan? 7 taon. Pero nagtatrabaho ako sa City Hall. Kan mag-review ako, yaon ako sa budget office. Then, yan.
Kang panahon ni Mayor Lut del Castillo, gusto na kong babalyuhon sa Treasurer's Office. Pero kan accountant, kan CPA na ako. Pero sabi ko, Nyako Cho Carlos, masupog na ika del Castillo. Del Castillo man ako, ipapahalion ta si nakatuko sa pwesto, basta lang ibugtak mo ko. Nyako dahil pwede. So, yan. Tagas ka nga, kapayo mo. Which is typical na Badong del Castillo. So, iyan. Din, kan panahon ni Mayor Robredo, balyo ako sa Treasury. Din, tinaan ako ng assignment, daily, kaya po niya ang salamisa niya, before 8 o'clock in the morning, kumpiraan cash balance sa Treasury. Daily? Daily. Pira si gasto, kanakaaging aldaw, pira si naglaog, pira si balansi. Mapang computer kayong katong maray. Mayo. Kuya yan. Mano-mano. Manual. Daily yan. Daily. Kaya po niya ang salamisa ni Mayor Robredo si data. So, pinabalyo na ako sa Treasury. Pag implementar kan local government code ka 1992, pig-designate na ko as city accountant. OIC city accountant. 1998, pinakailayan kita ni dating Mayor Rocco na acting city administrator. Dahil labo man ko magali sa accounting. And yan, kan 2004, inimbitaran kita ni Mayor Robredo na mag-iba sa Team Naga, and the rest is history. Pero, kan 2011, incumbent na konsyal ako, sinabihan ako ni Secretary Jess, ngayadong, maray pa nga tabangan mo ko sa national government. Sabi ko, sir, ano man gigibuhong ko duman? Magdumang ka ngaya sa Bureau of Local Government Finance, taan trabaho ngaya kayan, kakabit kan trabaho kan DILG. Kamu ngaya si maasikaso kan si ingreso kan mga lokal na gobyerno, sa implementasyon sa DILG. Kaya ngaya, coordinated ngaya ang function kayan. Sabi ko, sir, mayo man niya ako akong experience sa national government. Ang sabi sa ko, kung kinaya mo mag-administrator, kung kinaya mo mag-accountant, kaya mo ang trabaho duman. Yan. So, naobligar kitang magsunod. In fact, may appointment na ako August 2011. Pero habo ko kuta magali. Dahil may kontrata ako sa mga taga-Naga. Ilihido akong konsyal. Pero, tig-isip ko dahil for the sake of national interest. Correct. Kaya po kitang magpaunra. So, naglipat ako sa Bureau of Local Government Finance and naayos naman si sistema duman. Na bakong ma-implementar kaning, maisip kaning proyekto duman, na mong pigiling sa baba, tapos papa-implementar mo. Daan luwas. Iyan typical na maray sa national government. Maruluwas ning GIA, bako man to ang dalagan sa lokal na gobyerno. Yes. Iyan ang sarong bagay na asikaso ko kadto na dapat kung ma-implementar kaning proyekto sa LGU, dapat itong mga doable. Kaya, ang ginigibo ko, pinapaadalan ko sa mga local treasurer, mga local assessor, ano si mga pulisiya na dapat ibaba kan Bureau of Local Government Finance na pwedeng giribuhon sa lokal na gobyerno, tangarig, matabangan ang local government unit na magdagdagan sa indang ingreso. Ngarig, dahil pera kadtong ira, dahil na magparaasang gayo sa national government dahil mas maray na igwaning fiscal independence ang mga local government unit. Sir, base sa eksperyensya mong iyan, ano ang pwede mong, in gist, anong pwede, sir, sabihin sa mga hobbiness ngunyan? Primero, maski pa kita nagtitios-tios, dapat na kita running paglaom. May kasabihan na habang buhay, may pag-asa.
Pero bako lang dyan kita mag-asa. Ibanan taning higos, determinasyon, and kung medyo nagluluya-luya si magurang, tapakiulayan ta. Na maski dai kita suportaran financially, basta morally, pigsusuportaran kita kan sa tuyang mga ambisyon sa buhay. Tamayo man mapakaray kan sa tuyang buhay, kundi kita. Maski pag gusto kan magurang takuna buta, mayong mangyayari dyan. Pero, importante lalo na sa mga kinapobrihan na aki. Dapat igwa kitang pigihimunta later. Na, kung araw ka na ang kamugtakan kung ngunyan, dapat pakalis ni mga 5-10 taon, bako na akong sa araw ka ning kamugtakan, kundi mas maray na ang kamugtakan ko. Dahil kita magparaasa sa naintiro, sa magurang, sa gobyerno, dapat kita mismo naghihiro. Tamayong mahiro para sa statuya. Yan. So mga tugang, nagpuong kitang agrikultura, sagkod sa autobiography, kasatuya ang bisita. Nadawag na po ang matibay, nalalaoman na miyembro kan konseyo kan Sangguniang Panglungsod, Kanaga, Konsihal Badong del Castillo. Kaya mga tugang, inabutan kita kan sa tuyang panahon sa programa. At sa muya pong pagpasalamat sa indo pong pagantabay sa tuya pong programa. Sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nene de Asis, siring man po sa mga namamayo ka man lain-lain na departamento digi sa lokal na gobyerno kang Naga. Sa kuya mga pag-iriba digi sa City Events Protocol and Public Information Office, mabalas po sa indo pagantabay, ini po si Allen Rayondanga. Thank you. Urulay Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Aulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Rayondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10 nin aga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.